video presentation. Pigtawan onra kan Civil Service Commission Bicol ang piling empleyado kan gobyerno sa pigkondusir na 2024 Regional Honor Awards Program kasuudma sa Legazpi City. Pira sa mga natauwanin pagbisto sa lindong kan Dangal ng Bayan Award ang 33 anyos na math teacher haling Naga City na si Donalyn Jeronimo kan Camarines Sur National High School. Siya ang utak sa likod kan Kamhi Math Tabang Program na nabilog kan kasagsagan kan pandemya na obhetong matukduan ang mga estudyante na mas maapresyar ang subject na mathematics sa tabang kan sa iyang mga ginibong module na sa iyang pinasimple ngani mas madaling sabuton kan mga estudyante. Po talaga kami sa pagtabang sa mga aki para po sinda magkaigwaning suporta as in tabangani po sa mga bagay na nadidipisilan sinda. Kagaya po ang programa ang mga aki po nadidipisilan sinda sa math. So nagibo po kami ng sarong proyekto na arami makakatabang sa inda para mas mapapasil po ang pag-intindi kang mga lesson sa mathematics. Si Teacher Donalyn Man ang saro sa semi-finalist sa national level kan Search for Outstanding Government Workers. Ugma po ako as in until now, dahil po ako makapaniwala na ang sarong simpleng maestra po na gusto man lang magtabang. As in po talaga ka mga panahong to, ang gusto man lang po matabangan si mga aki na makanood po during the pandemic. And then kinontinue mi po yun until the present. Talaga pong sustainability din kang project. So until now po, dahil pa nagsisingin sa kuya na, even po in isa region, dahil po nagsisingin sa kuya so awarta. Again po, sarong simpleng maestra lang po na gustong magtabang. Ngunyan po, nagkakaigwa na ning recognitions and awards. So grabe. Pigrekognisar man bilang CSC Pag-asa winner si Jail Senior Inspector 4 Anita Andueza, an Assistant Warden kan Tabaco City District Jail. An award ang bunga man kan sa iyang mga pigbilog na mga programa asin proyekto sa Jail Bureau na nagdaraning katabangan sa Persons Deprived of Liberty o PDL sa Legazpi City Jail. Opo, ang naging inspirasyon ko po is of course unang-una ang sa kuyang pamilya. Pagsunod po, ang nahiling ko po na kamugtakan kang samuyang PDL na gusto ko po na pagluwas ninda, equip na po sila ki mga skills na para ikakabuhay na po ninda sa luwas na day na sinda magbalik po sa dati nindang gibo. And then sa ngunyan po, habang nasa laog po sila, nag-i-income na po sila. So di na po sinda masyadong nag-worry na yung pamilya nila, nakakapagpadala po sila doon sa labas. Kaya maiiwasan natin na si member kang pamilya, magibo na naman kikrimen, dakul na sinda sa jail na malaog. So itong mga simpleng bagay na nagiging dakula na ito pag abot kang panahon. Sigun kay CSC Bicol Director Attorney Daisy Punzalan Bragais, obheto kan aktibidad na marekognisar ang government workers na nagpahiling ng dedikasyon asin magayon na performance sa trabaho para makapagtaunin maray na serbisyo sa publiko. Actually po, nakaka-motivate ini sa tuya kasi nagpapahiling lang na natatawan man ng recognition ang mga taga-gobyerno, bako lang po magagabos mga negative feedback or mga criticisms, na ipapahiling ta po na mas dakul man giraray po ang nagtatauning maray asin tultol na serbisyo. Mientras tanto, pigkukondusir ang nasambit na aktibidad kasabay kan anibersaryo kan ahensya tuyong Setyembre. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.